waki bwa ikaro bia mbunge ya kaunti ya Tharaka Nithi ni untu bwithirite bukithingatirwa na gwakwa gwa kagita nandi. Rwaria ruru ni rumburi ni spika wa mbunge niwe John Babu, akiuga waki bubu burungami ni untu bwa kwaga kigina. Akiuria abunge ba mbunge iu nandi kwithirwa bakiinyiria na kinya gutindikira kigina kiu kwithirwa gigikurukua. Augite kwina ubatu bwa ikaro bibiega gwakwa nikenda kwibethirwa bakiumaruka nyombene cia mabati iria cithairwe cigitumirwa ta mbunge kauntine iu. Nawe minista Kithure Kindiki neethiritwe agikira wirane bwa kuthingatiria kigina kia milioni 200 nikenda waki bubu bwithirwa bukirika. Martin Mugambi ni akurikithia cio. Mianka 10 kuuma thirikari cia makaunti ikuthungira kiri mutaratara wa utongoria ndeni ya nthiguru ya Kenya, ma MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi baturaga kurutira wira na nkinya kurikana kiri nyomba cia mabati iria bakite kuuma agu tene. Alisema ile budget tulikuwa nayo ya 360 million turudishe ikuwe 200 million, ndio aweze kututafutia funding ya kujenga county assembly. Mwaria wa bunge ya kaunti ya Tharaka Nithi muthenya wa umunthi twa John Mbabu arauga iguciumbura, akiuragia atongoria ba kaunti ino gucukuma na nkinya gutindika thirikari kenda kurekeria mbeca cia nyomba yao kenda baumba gwaka. Na sisi tulienda tukashukisha hiyo pesa kutoka 360, hata kama alitaja 500, lakini 500 ilikuwa uongo, ya ukweli ni 300, ilikuwa 360. Tulishukisha hiyo budget ikakuja 200 million. Na kwa sababu ni president alisema, waziri, tufuatilie hiyo pesa, ndio sisi pia tuweze kujenga county assembly kule Kathwana, hata hao waheshimiwa wakae kwa nyumba mzuri huko Kathwana, wakati when they are debating, they debate from a conducive environment. Waziri, atukuromba ututhingatirie milioni 200 iria president augire cia gwaka assembly kuria Kathwana. Antu ma Kathwana, na ntigumia gitumi njeru acauri tukugweta Kathwana, na nwawo nchukumaa na vinya muno akambira itukwenda assembly tumwa Kathwana tuma mabatini. Kiaria kiathoni kia maketha gia kanicha ya Kathoreki ya kanwa Profesa Kithure Kindiki, uria nwe minista wa ukaria bwa ndeni gwa kagita aka, augite agatindika mbeca inu na ciumbe kuuma na kwogu ibage na wirigiro bwa nyomba inu kurugama mwanka uyu. Mheshimiwa Spika amesema tutafute ama tufuatilie ile agano ama ahadi ya rais ya kutujengea assembly yetu, county assembly, hapa Kathwana. Na mimi, kwa sababu nilikuwa pale wakati rais alitoa hiyo ahadi, najua ya kwamba rais alisema serikali yake itatoa shilingi milioni 200 ili tutoe aibu ya waheshimiwa wetu kukaa katika nyumba za mabati, ili hali ile kazi wanafanya ni kazi ya wananchi, na ujenzi wa assembly sio ujenzi wa nyumba ya mtu binafsi, ni ujenzi wa taasisi ya umma ambayo itasaidia watu wa Tharaka Nithi. Kwa hivyo, nishajua rais ametoa amri, msiende kumsumbua tena, mniambie nitekeleze, alafu wakati imetendeka, muende mwambie rais mambo yako imefanyika. Nkiripotera Weru Wikendi, mbitagwa Martin Mugambi.